mthoh di hing ou. Ang le abo se khna khe jini mutroi thanngmo sinang ya, sinang ya ou. Ang le, ang boro soi tongmo nrao betha nuh khna. Ang Bru ye achaimo le betha kpal nang khe rao ma tong ha. Keha sule tongnai. Mang bai ang bo Bru phi ma phai na. Ang bo Bru jati no kpal tang tang bu tongnai bo tongnai. Arpho ang le asta baihsa kau se kpal nang kha le himang se mai tong ou. Gyan katha yan de le se si ya. Arpho buskang pho tre haba kanai, bo chung chrai state state rao no, chini generation no, chini tola no tuisanaima panda wo se bo Buisu ni organization khe ye tuisanai rao le tuisa mi hing ye aini bkha wo choungmai bai, brao no ang man ri ou, salute ri ou, brao sa kau khakchangmo kau sa ou. Hing khe tini yo, mungsa sakharnai nao bo, ai, abai pal keha phainai tongphi ou, Tripura ching yo, bini mung khe Modin. O apheihma, taklai bo si le, chung chonai tonglai na, chonai tong khe phai di chung bsa tong na. Tini ha khe bo khe, abo ni gan ni rchanaiha ni singer se. Bini mung khe Modin. Khe chung tebo, tre keha chini, rchanaima wo, khorang mungsa le chung maha bo nai ya chini le, jepho abo YouTube rao wo, chini YouTube on khe khe Bru ni po khe list ni phai khlai bo ri ya khe nuhnaima se chini aim le. Khorang le poisa le to, khorang phung tora tho. Jepho abo chini kauthai se, je thing abo souhgra nai nai se, abo ong khe se jala kami. Aro bo ye, jang chini gospel singer se ska bung le. Arpho tui le bung pho sa, jala ka tha mi, hamya le mon gan pho sa, cha dai nai sa tong ou. Bini mung khe, hing khe, brouh ba, ang se ko se sa song lai samne brouh ba, chung joto jata pho no tongnai, baha le onglai pai ya, soi the ba pho no baha ya ba. Ya soi the ba baha ya ong ye, je jat ma brouh pho tongmai ou, arpho chung joto keha chánai, keha cháya, jama rao chini jati yo salai ya man khe chung tui salai na. Ma mi khe nouhkhongha ni kau sur sama tong, ang juk juk ma sa ou bo kau no. Nouhkhongha wo le, abo chágraha pho tong ou, abo beraigraha pho tong ou, ktugraha pho tong ou, slehha pho tong ou. He, nung le sleh se thani hing khlai mai ya, nouhkhongha ba. Aro ni brao pa chumo se ang brao chumo sa khnanai. Chágraha chumo khe, mai chá mai sum kroi khe tong yo no. Bo le chágra ba chá tong phi yo. Abo slehha chumo khe, nouh mruh anai chu ou bung sleh mi. Being nouh mruh sleh khe bung le tongmai sa samung tang sleh thing. Beraigraha no khe beraigraha ya, berai hing ya bung pho chu ou. Para ni khupor sasa, no phai sa phai mai ou bung khe beraigraha bo ye. Abo chung joto chulaimo sroh se, waphri pho ha tui klái yo pho ksuh tongnai, kaham wo pho klái ye tongnai. Abo ye chung waphri kaham kaham hakhung klái tongnai rao no ma khosa ya man khe ye, tui klái ksuh tongnai no pho khosa ye choha khe khe se, being chung no phai mai rao ban dong, timo ma samsung sa ha. Acha, tale chung ka chá nai. Ang skang thao chánai, sang sang khe je chánai skang chung. Abo bai khe brao ni pho souhphai nai. Khe, ang chánma khe, khaju sangai tei hingmo se chánai ska de. Nrao joto khaphaimo se, je bo gan le gbangma no are pho, bo khaju sangai tei Buisu ba, aro Buisu ni samai si rao khe chánai na. Akhe music. Boro wo BCFOB rao joto baihkhouh ya, bo chini special guest Molsoiham no bajumo ni bai tini Buisu khakchang ye, chung bo ding maimo ni baoh ye, BCFOB ha rao suh le ro baihkhouh ye, bo bung rchamo no mantoi nang panda joto phai ye bsa phai pai khe hamnai. Brao ni loge yo Guwahati ni Renbati bsa, Tuiloti brao pho baihkhouh phimai khe hamnai. Stage wo. Je bsa mchai le bsa mai bsa khe. Tre je bsa kha. Aro bsa pho bsa mai kau kroi. Music. Yapha kholai do. Hello. Bolo je ta sani mai no.